An som, mo pe exprim mo satisfaksion ki tou le prosesis finn deroul kom il se dwa, pa finn ena okenn insidan mazer, mo'nn gagn kolaborasion tou mo bann staff, e inkli bann lapolis, e mem bann votan finn fer prev de disiplinn. Nou'nn depas labar de 56% ver le 4 er, e nou pou gagn bann sif final dan kelke instan, me an som, nou bien satisfe avek le deroulman de set exersis la. Ben vwala, mo isi avek enn lekip de 15 personn, inklian mwamem, e nou pou plas bann santinel a bann pwin stratezik, e nou pou vey a se ki tou deroul bien, nou pou veye ki tou bann ballot box ki ena porte avek so bann stationaries, tou pou vinn sou laresponsabilite de l'ASMF, apartir ki le returning officer pou hand over avek nou. Nou pou vey ladsi ziska demin matin. E demin matin, lapremier personn pou rerant dan letablisman, se le returning officer. Apre ki nou hand over avek li, nou travay pou termine.